Gadewch i ni weddio. Diolch i ti o Dduw am y fraint unwaith eto, cael dod ger dyfron. I ni'n cyflwyno'n hamser nawr, y cyflwyno dy ddydd ger dyfron, yn gofyn i ti i bresennoli dy hun yma gyda ni, lle bynnag yr ydym nawr yn gwrando ar dy air di, yn gweddio y byd y bresenoldeb i'w deimlo, i'w brofi gan bob yr un ohonom, yr rhai sydd yn blant i ti. Ond hefyd o Dduw yn arbennig i ni'n cyflwyno'r rhai nad ydynt yn blant i ti eto, ac yn gofyn y byddi di trwy dy ras yn dod ag argyhoeddiad o bechod ar ei heneidiau ac yn agor llyged ei heneidiau i weld ei hangen am waredwr ac yna trwy dy ras, trwy waith yr ysbryd glân yn arwain eneidiau felly at droed y groes. Tyrd gweithio yn ein plith, gweithio yn ein gwlad unwaith eto, tywallt dy ysbryd glân arnom unwaith eto, diwygian gwlad o Dduw. I ni'n diolch i ti am y ffordd i ti wedi ymweld â'n gwlad yn y blynyddoedd a fi, ond o Dduw, cymaint o flynyddoedd wedi mynd bellach ac yn gofyn i ti i ddod yn ôl i'n plith unwaith eto. Trig ar ha bendithiau ni nawr o Dduw, diogelon ni rhag ymosodiadau ar un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau. Fi fydd os Duw a'i mynd, y gynhadledd haf yn dechrau y fori, oed fawn Saesneg ei haith, y Summer Conference, sydd yn cael ei gynnal fel arfer yn Tabernacl Cardiff yma yng Nghaerdydd, ac oed fawn Saesneg trwy gydol yr wythnos, ac rheina i'w cael ar-lein, felly mae croeso i chi i ymuno ac i wrando felly. Ond yn ystod y Summer Conference, mae yna gynhadledd haf Gymraeg, un oedfa sydd gennym, y parchedig Martin Williams fydd yn pregethu, a fydd hynny dydd Iau sydd yn dod. Felly dydd Iau sy'n dod nawr, Gorffennaf 30, ac fe fydd yn dechrau ym hanner awr wedi 4. Oherwydd y gynhadledd yma, ni fydd yna egluro'r efengyl nac emynau'r efengyl yr wythnos yma. Llawer o oedfawn i wrando arnynt yn ystod yr wythnos. Felly ni wedi penderfynu peidio gosod yr astudiaeth na'r myfyrdod byr ar emyn yr wythnos yma ac yn ail gychwyn yr wythnos ganlynol. Wel, gadewch i ni ddarllen o air Duw o'r llyfr y Salmau, Salm 36. Y mae anwiredd yr aniwiol yn dywedyd o fewn fy nghalon, nad oes ofn Duw o flaen ei lygaid ef. Oherwydd ymwenieithio y mae efe iddo ei hun yn ei olwg ei hunan, nes cael ei anwiredd yn atgas. Geiriau ei enau ydynt anwiredd a thwyll, peidiodd â bod yn gall i wneithio'r daioni, anwiredd a ddychymig efe ar ei weli, efe a'i gesid ei hun ar ffordd nid yw dda, nid ffiaidd ganddo ddrygioni. Dy drigaredd arglwydd sydd hyd y nefoedd a thwirionedd hyd y cymylau. Fel mynyddoedd cedir nymau dy gyfiawnder, dyfnder mawr yw dyfarnedigaethau, dyn ac anifael ag edwi di arglwydd. Mor werthfawr yw dy drigaredd o Dduw, am hynny yr ymddiried meibion dynion dan gysgod a denydd. Llawn ddigonir hwynt a braster dy di ac afon dy hyfrydwch y diodi hwynt. Canis gyda thi y mae ffynon yn bywyd, yn doleini di y gwelwn o leini. Estyn dy drigaredd i'r rhai ath adweinant, ath gyfiawnder i'r rhai uniawn o galon. Na ddeied troed balchder i'm herbyn, na safled llawer aniwiol fi. Yno y syrthiodd gweithwyr anwiredd, gwthiwyd hwynt i lawr ac ni allant gyfodi. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni edrych ar y salm honno, ar rai o'r adnodau, Salm 36 adnod 7 fel testyn, mor werthfawr yw dy drigaredd o Dduw, am hynny yr ymddiried meibion dynion dan gysgod dy adenydd. Nawr, yn aml, yr hyn sydd yn brydferth i un person yn ddiwerth i berson arall, nid yw e ddim mor brydferth i rywun arall. Mae yn hyfedd ond yw hynny ym mhob maes. Mae'r un peth gyda bwyd, mae rhywbeth sydd yn hynod o flasus i un person, i rywun arall dydyn nhw ddim yn hoff ohono o gwbl. Ac felly gydag unrhyw beth. I rai, bydde treulio pynawn mewn oriel gelf yn hyfrydwch, ac i eraill y peth olaf byddant am ei wneud, bydde mynd i oriel gelf. Gellir edrych ar luniau gan arlunwyr enwoca'r byd, yr rhai yn gweld trafeddodau, tra eraill yn gweld dim byd o gwbl. I chi'n gallu dychmygu ffotograff a dynnu'r gan rhyw olygfa.
gan rhywun mynd allan falle ac yn gweld yr haul yn machludo ac yn gweld yr holl ddarlun yn un gwerth tynnu llun ohono ar ei camera. Ac efallai dyna'i gwaith nhw ac yn ei gosod nhw fyny mewn rhyw oriel gelf. Ac yna mi fydde'r rhai yn mynd yna'n treulio oriau yn dadansoddi'r olygfa hun ac yna'n dadansoddi'r technegau o gymeryd y ffotograff. Ac efallai'r rhai'n treulio oriau yn trafod un darlun. Sut maen nhw'n gallu treulio oriau yn i'w wneud e, ond yr rhai sydd yn arbenigwyr, maen nhw'n gallu gweld pethau nad ydy pobl cyffredin siwr o fod sydd ddim yn ymddiddori gymaint yn ei weld. Ond beth ni'n gweld yn y salm yma? Yn sicr rhywbeth tebyg i hynny. Mae e fel rhyw ffotograff, rhyw ddarlun a dynnu'r gan gamera o'r pechadur. Ac yna ceir darlun yn y salm yma, rhyw ffotograff arall allwch chi dweud, fel petai yn bosib, neu fel arlunydd, petai yn bosib. Dwi ddim yn bosib i wneud hyn, ond i creu darlun yn y meddwl o'r arglwydd. A dyna i chi ddarlun yma'r salmydd yn ei rhoed. Darlun gyda geiriau mae wedi'i rhoed, ond dyw geiriau ddim yn ddigonol i ddisgrifio yr arglwydd. Ond mae yna ddarlun yn cael ei ddisgrifio, yn cael ei greu o'r pechadur. Yna darlun yn cael ei greu, yn cael ei ddisgrifio o'r arglwydd. A llun yn y maes yma, tebyg i rhywun yn mynd i oriel gelf, dydy'r pechadur ddim yn gwerthfawrogi y disgrifiad o'r arglwydd. Dwi'n golygu dim byd iddyn nhw. Chi'n disgrifio'r adnodau yma, petawn ni'n darllen yr adnodau yma yn ganol stryd, byddai'r mwyafrif llethol ddim yn gweld unrhyw beth yn y disgrifiad. Ac hefyd yn y salm yma, fe geir rhyw ddarlun o'r Cristion. Fe geir disgrifiad o beth yw gwir Cristion. Efallai caiff un sydd yn gwrando glywed disgrifiad o sut un ydyw neu hi. Dyna ein gweddi. Tra'n gwrando nawr, ble bynnag yr ydych chi, eich bod chi yn mynd i clywed disgrifiad ohonoch chi. Ein gweddi yw y byddwch chi'n un o blant yr arglwydd ac fe fyddwch chi yn gweld ac yn clywed y disgrifiad ohonoch chi. Ond efallai yn yr rhan gyntaf, mae dyna fydd y disgrifiad fwyaf addas ar eich cyfer chi. Ac felly yn gweddio cyn diwedd yr oedfa hon y byddwch chi yn symud ymlaen trwy ras Duw i'r man lle gallwch chi ymuno yn yr gwerthfawrogiad o'r arglwydd. Wel, yn gyntaf, y darlun o'r pechadur ac yna darlun o'r arglwydd ac yn drydydd darlun o'r Cristion. Darlun o'r pechadur. Onid yw e unwaith eto yn brawf di-gam syniol arall o ddibynadwyedd yr ysgrythyr. Does dim cwestiwn am y peth. Mae gair Duw yn gwbl ddibynadwy. I ni'n gallu dweud, dyma beth sydd yn iawn. Nid mater o farn, achos i ni'n credu heb gwestiwn fod gair Duw yn gywir. O'r cychwyn hyd y diwedd. Mwyafrif o bobl crefyddol ein gwlad ni bellach ddim yn credu dim byd o'r fath. Os ewch i'r colegau fe fyddwch chi'n clywed damcaniaethau i dadbrofi'r ysgrythyr ac i ddweud mae rhyw wers yw e. Ac y fath dwlu, y fath hyfrdra i gallu dweud y fath beth am air Duw, does dim camgymeriad yna. Ond pan ych chi'n siarad gyda pobl yn y byd, pobl nad ydynt yn credu, ac maen nhw'n dod i fyny gyda'i damcaniaethau nhw, ac yn dod i fyny gyda'i syniadau nhw a sut i wella cymdeithas. Pa hawl sydd ganddyn nhw i ddweud unrhyw beth? Does dim hawl dyn nhw, achos i barn nhw yw e. Maen nhw'n dweud, dwi'n credu dyled cloi y pobl yma, drwy gweithredoedd yma, yn y carchar, cloi'r carchar, taflu'r allwedd i ffwrdd, os ydyn nhw'n gwneud hyn a'r llall. Ond ar sail beth maen nhw wedi dweud yna, beth sydd wedi rhoi yr awdurdod iddyn nhw i benderfynu beth sydd yn peri hynny nawr wrth gwrs, cyfraith gwlad ac yn y blaen. Ond fe fydd yr rhain dweud, dwi'n credu dylai fod cost fwy eithafol na hwnna. Neu falle bydd rhain dweud, dwi ddim yn credu dyled mynd i'r carchar neu dyled cael cosp am dorri'r gyfraith. Dwi ddim yn credu dyled cael dirwy am gyrru'n rigloi ac dyna'i barn nhw. Ac felly maen nhw'n mynd ar rhyw grwshad mawr yn dweud, dwi ddim yn credu bod hwnna'n deg. Neu beth bynnag yw e, mae gan bawb farn. Ond maen nhw gyd yn dod at ei barn ei hunan, rhywsut. Ond pa hawl sydd ganddyn nhw? Ond wrth gwrs, dyna beth maen nhw'n dweud wrthyn ni. Ond yr ateb i ni'n dweud nôl wrthyn nhw, mae perffaith hawl dyn ni. Achos i ni'n datgan gair Duw.
Ac mae Duw wedi ddweud yn ei air, yn blwmp ac yn blaen, yn gwbl glir. Does dim ardal cymylog, does dim rhyw liwiau llwyd, chi ddim yn siŵr sy'n gwyn neu di, mae yn gwbl glir. Mae'n gwbl ddibenadwy. O'r dechrau'r diwedd, i chi'n gallu cael gweld y profion sydd yna, sydd yn peri, nad oes na amheuaeth. Ond wrth gwrs, mae angrendiniaeth dyn, mae'r darllineb dyn, dwi ddim yn ei weld e. Ond mae'r salm yma'n dangos i chi unwaith eto pam i ni'n dweud bod yr gair Duw yn ddibynadwy. Achos i ni'n gweld eto disgrifiad gwych o'r hyn oeddem ni, chi a fi, sydd yn honni fod yn Gristnogion, ac i ni'n gweld disgrifiad gwych o'r hyn yw'r pechadur nawr. Dyna i chi ddisgrifiad o bechadur sydd yn yr adnodau cyntaf o'r salm yma. A beth ni'n gweld yw, does dim newid wedi bod dros y canrifoedd. Mae dyn yn dweud bod dyn yn esblygu. Mae'r gwyddonwyr yn dweud bod dyn yn esblygu. Ac eto gyd beth ni'n gweld, dyn yn parhau i fod yn union fel mae'r Beibl yn ei ddisgrifio. Wrth gwrs, mae dyn yn dysgu fel ni'n gweld yng Nghaerdyw. Mae dyn wedi cael ei gallu gan Dduw yr ymenydd i ddyfeisio ac i adeiladu ac i beintio ac i creu cerddoriaeth. Wrth gwrs bod ni'n gweld rhyfeddodau felly yn cynyddu, ond beth ni'n gweld natur dyn yn parhau yr union yr un peth ag yr oedd ers y cwymp. A dyna beth oedd amser Dafydd, a dyna beth oedd amser Paul, a dyna beth oedd yn ystod yr eglwys gynnar, ac dyna beth ni wedi gweld yn ystod yr cyfnod y diwygiad Protestanaidd ac yna'r cyfnod o'r diwygiad Efengylaidd yn yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif ac yn y 4fed ganrif ar 15, ac i ni'n gweld yr union i'w dyn, ac i ni'n gweld y disgrifiad sydd yn y salm yma, os fi oedd yn berthnasol ar gyfer unrhyw oes, mae'n berthnasol i'r oes yma. Does dim newid, miloedd o flynyddoedd ers i'r salm i ddweud y geir yma. Grandewch, adnod 1, yr adnod gyntaf, mae anwiredd yr aniwiol yn dywedyd o fewn yng nghalon, nad oes ofn Duw o flaen ei lygau def. Os fi oedd na adnod yn disgrifio dyn heddi, dyna fe. Does dim ofn Duw o flaen llygaid dyn. I ni'n ei weld e heddi yn dydyn ni. Yn yr amgylchiadau ni'n byw yn ddiwinawr gyda'r salwch sydd o gwmpas. A beth ni'n gweld, efallai welwch chi ofn mewn llyged ambell un, ond does dim ofn Duw. Dydy'r arweinwyr gwlad ddim yn ofni Duw. Dydy'r pobl cyffredin ddim yn ofni Duw, neu fydda nhw wedi rhoi pwysau ar yr arweinwyr gwlad i droi at Duw. Ond does dim smic yn dod o'r werin bobl. Mae rhaid i ni droi at Duw. Does neb. Maen nhw'n parhau, maen nhw'n cadw'n heini yn y tŷ, maen nhw'n cadw'n heini yn yr ardd, maen nhw'n mynd ar ei wac nhw, maen nhw'n cadw'n positif, maen nhw'n mynd i weld hwn ar llall, maen nhw'n gwneud lot o weithredoedd da, ond does dim ofn Duw arnyn nhw. Y bron iawn yn edrych ar y cyfnod yma. Dyma i chi gyfnod cyffroes. Allwn ni edrych nôl arno fe yn ein llyfrau hanes ni, a'n dysgu'n plant ni. Fuon ni fyw trwy'r cyfnod yna. Wrth gwrs, fydd yr rhai fydd yn wedi dioddef yn erchill yn ystod y cyfnod yma ddim yn gwneud hynny i raddau. Ond fe fydd na eraill sydd ddim wedi cael eu cyffwrdd gymaint yn edrych nôl ac yn dweud, fe wnaethon ni oroesi, edrychwch ar y gryfder dyn. Ond beth ni'n gweld yw, does dim ofn Duw. Dwedodd Dr Martin Lloyd-Jones mewn un o'i bregethau. Fe ddisgrifiodd e ddyn cyfoes yn dweud bod dyn cyfoes, y dyn modern, bod gymaint o wybodaeth gan ddyn modern, bod gymaint o addysg gan ddyn modern, bod gymaint o allu gennym. Nad oes disgwyl i'r dyn yn yr oes hon gredu mewn Duw. I ni wedi datblygu, mae dyn yn dweud. Dydyn ni ddim yn credu bellach mewn Duw, na allwn ni weld. Dydyn ni ddim yn credu mewn nefoedd ac uffern, mae hwnna yn bynciau sydd yn tu hwnt i'n meddwl ni. Allwch chi ddeall pam roedden nhw'n meddwl y pethau felly yn yr oes Victoria ac yn y blaen, ac yn hynny, a cyfnod Dewi Sant. Wrth gwrs, byddai pobl ofergoelus ac ofnus ac ddim yn gwybod dim byd, ond i ni mor wybodus, i ni'n deall yn iawn nad oes na Dduw. Dyna beth mae dyn yn dweud heddi. Maen nhw'n meddwl bod nhw mor alluog, ond beth mae'r Beibl yn disgrifio, dydy dyn ddim yn credu mewn Duw am yr rheswm hynny. Mae'r salmydd yn dweud, Salm 14 adnod 1, dyma'r sydd oedd raidd y broblem. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw y ffwl.
Y ffwl, dyna beth sy'n peri. Mae pechod wedi peri bod dyn fel ynfyd. Mae fel ffwl. Dwi ddim yn gweld y peth pwysica. Mae yn ddall iddo fe. Ond mae'n ymddwyn fel ffwl. Mae'n dod a'i ddamcaniaethau fe o gwmpas y lle. Fel mae'r salm yma, Salm 36 yn dweud, nad oes ofn Duw o flaen i lygaid ef. Dyna beth oedd y salmydd wedi weld, a dyna beth i ni'n ei weld heddi. Does dim ofn Duw gan ddyn, y dyn modern. Nid gallu, gwybodaeth, profiad sydd yn peri nad yw dyn yn credu mewn Duw. Ffolineb yw'r achos. Ffwl sydd yn gwadu ymodolaeth Duw. Dyma ddywed eto yn y salm hon, fe wel hyn yn ei fywyd. Gellir gweld yr anghrediniaeth yn y modd y mae dyn yn byw. I chi'n profi anghrediniaeth dyn trwy edrych ar fywyd dyn. Dyna y ffrwythau. Dyna beth sy'n bwysig. Chi gallu gweld os oes rhywun yn Gristion, ni'n gallu dirnad os ydy rhywun yn Gristion. Ni'n gallu gweld arwyddion, wrth gwrs dim ond Duw bydd yn gallu dweud yn sicr i ni, ond ni'n gallu gweld ar arwyddion. Ac mae'r Duw wedi rhoi nodau ni yn ei air i fedru dirnad. Ond yn yr un ffordd, chi'n gallu dirnad yr anffyddiwr, chi'n gallu dirnad anghrediniaeth, chi'n gallu dirnad un sydd ddim yn credu yn y Duw yr ysgrythyr, yn y ffordd maen nhw'n byw. Hyd yn oed allwch chi dirnad rhai sy'n proffesu fod yn Gristnogion, nad ydyn nhw'n credu mewn Duw. Maen nhw'n credu mewn Duw o ryw fath, ond chi'n gallu dirnad os ydyn nhw'n credu yn y gwir Dduw, trwy eu bywydau nhw. Achos mae'r salmydd yn dweud hyn fan hyn yn gwbl glir. Mae'n dweud bydd ei gweithredoedd yn datgelu'r hyn sydd yn wir yn ei calonnau, yr anghrediniaeth sydd yno. Gan, a dyma'r rheswm, gan bydd ei gweithredoedd yn datgan nad oes ots ganddynt, nad ydynt yn credu bod Duw yn ei gweld yn ei clywed, a felly gallant fyw fel y mynant. Fe fydd yr anghredadyn yn mynd o gwmpas ei ddydd ac yr rhai yn gwneud pethau yn guddiedig, gydewch chi'n ei ddweud, i ddechrau gyda. Llawer ddim yn guddiedig dim mwy, ond bydd yr rhai'n guddiedig yn gwneud pethau, yn gwrando, yn edrych ar bethau, ac yn gwneud yn guddiedig. Ond mae hwnna'n dangos dydw i ddim yn credu mewn Duw, achos maen nhw'n credu does neb yn gweld nhw. Ond wrth gwrs, mae rhai'n gwneud yn gyhoeddus fel ni'n gweld yn yr oes yma. Does dim cywilydd yn yr oes yma, nag oes. Does dim embaras yn yr oes yma, fe fydd dyn yn yr oes yma yn cyhoeddi pechod nhw. Mae e'n norm nawr i wneud pob math o anfoesoldeb, neu pob math o iaith yn cael ei ddefnyddio, a does dim cywilydd o gwbl. Ac felly, trwy ei gweithredoedd, be maen nhw'n wneud? Dydw i ddim yn credu mewn Duw, achos dydw i ddim yn credu bod Duw yn fy ngweld nac yn fy nghlywed i. Ac felly, trwy ei gweithredoedd pechadurus, ar goedd ac yn guddiedig, maen nhw'n dweud, dydw i ddim yn credu bod Duw yn gallu fy ngweld i. Dyna pam falle bydd y rhywun sy'n gwrando. Efallai byddwch chi'n mynd allan ar ddiwedd yr oedfa ac yn mynd ac yn gwneud rhywbeth, neu'n rhan o rhywbeth sydd yn bechadurus, ond fi dim ots da chi achos i chi ddim yn credu bod neb yn mynd i'ch gweld chi. Nad yw Duw yn gweld na chlywed. Ac felly, oherwydd Duw ddim yn gallu gweld a chlywed, chi'n cymryd does dim Duw. Ac am bod chi wedi cael rhyddid i gario ymlaen i wneud, rhaid na does na Duw, achos Duw ddim wedi fy marn i fi eto. Ac felly, cario ymlaen yw'r nod. Does dim ofn Duw. Achos petai ofn Duw, byddant yn ofalus o'r hyn y byddant yn ei wneud. Ond mae'r hyder anhygol yma yn ei anghrediniaeth. Oes o hyder mewn anfoesoldeb o bob math yw'r oes i ni'n byw ynddi. Ond nid yw e fel petai yr oes yma, yn enwedig y ddegawd diwetha, ond mae wrth gwrs wedi mynd bellach nôl na hynny. Ond mae e fel petai'n oes o chwifio baneri yn agored. Dyma beth ydw i. Dyma beth dwi'n credu. Does dim hawl gan neb i ddweud fy mod i'n anghywir. Ac os ydych chi, maen nhw'n dod lawr yn ffyrnig. Mae e'n oes o hyder mewn pob math o bechodau. Ond nid yw e fel rhyw fath o crwsad i ddathlu pechod, ac mae'r pechod yn cael ei ddisgrifio fel rhywbeth sydd yn dda. Mae'r Beibl di rhybuddio ni am hyn, fod dyn yn disgrifio'r da i fod yn ddrwg. Felly os ych chi fel Cristion yn sefyll lan yn erbyn moesau a daioni a'r pethau sy'n dda, fe fyddwch chi'n cael eich cyhuddo o fod yn
galed ac yn greulon ac i cael eich dedfrydu a'ch carcharu, ac yna mae yn oes sydd yn disgrifio'r drygionus, y pechadurus, yr anfoesol i fod yn foesol ac yn dda. Ond dwi ddim yn synnu ni achos mae'r Beibl yn disgrifio hynny. Dyna beth i ni fod i ddisgwyl. Felly dyle fe ddim rhoi sioc i ni, mae dyna beth. Dyle fe atgyfnerthu ni, dyle fe ddangos i ni dibynadwyedd y gair Duw unwaith eto. Mae'r Beibl wedi dweud mae fel hyn fydd dyn, a dyma beth yw dyn. Mae y mor hyderus yn ei bechod. Adnod 2, oherwydd ymwenieithio y mae efedd o hun yn ei olwg ei hunan, nes cael ein wiredd yn atgas. Os fi oedd na adnod eto, mae'r adnod gyntaf yn taro'r hoelen ar ei phen, ond edrychwch ar yr ail adnod, oherwydd ymwenieithio y mae fe iddo ei hun. Mae mor wir, mae fel ffotograff o'r pechadur. Pwy all y ddadle gyda hyn? Mae dyn yn dyrchafu ei hun, mae'n ymfalchio yn ei safle. Mae'n canu clodydd ei hun, ac wrth gwrs rhai i fwy o raddau nag eraill, ond dyna beth ni'n gweld. Fe profant yr hyn ni'n gweld yn yr adnod gyntaf, o'i anghrediniaeth yn Duw ac yn byw fel nad oes Duw, yn y modd y maen nhw'n dyrchafu ei hunan. Mae dyn yn perswadio ei hun ei fod yn dda. Credai fod yn deilwng o barch. Ac mae'r rhai yn mynd yn bellach, gwel ei hun cymaint gwell na'r saint y Cristnogion myna. Fe wel y byd ei hun yn uwch, yn un, nad yw yn gaeth i'r cyfyngiadau a welir yn y diwiol. Yn aml dwi'n gweld hyn, dwi'n yn hoffi'r pobl yma, yn gallu dod ymlaen gyda nhw ac yn y blaen, ond ambell rhaid chi'n gweld pobl yn y byd, ac chi'n gweld y trienni maen nhw'n teimlo drosta i, neu drosto chi, neu Cristnogion, chi'n gweld nhw yn teimlo piti drosto ni. A dwi'n gwybod dydyn nhw ddim yn ei wneud e'n gas. Rhai ohonyn nhw, wrth gwrs, fe gewch chi arledigaeth gan rhai, ond gyda llawer, maen nhw'n bobl hyfryd, a maen nhw'n edrych arno ni ac yn gweld, dydych chi ddim yn dod allan gyda ni ar nos Wener, chi'n colli mas. Chi'n methu mynd i ffwrdd am ben wythnos, achos chi'n goffo bod gatra yn y capel ar y Sul, ac yn teimlo dros ni, teimlo dros ein plant ni, bod ni ddim yn gadael nhw fynd i'r partion yma sy'n ar y Sul, neu partion lle mae'n ddawnsio gyda cerddoriaeth anfoesol, ac maen nhw'n dweud, chi mor greulon i'ch plant, a maen nhw'n teimlo trienni dros ni ar cyfyngiadau, ond mae yna rhyw falchder hefyd, mae yna meddwl, mi rydw i, mae gen i feddwl agored, dwi ddim fel chi'n gaeth. Chi'n wedi'ch cyfyngu i reolau, a mae yna rhywbeth o gadwyni yn eich cadw chi lawr. Ond does dim cadwyni, dyn nhw'n meddwl bod cadwyni pechod arnyn nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n rhydd, ond maen nhw'n rhydd i bechu. Ond mae'r un drwg wedi dallu nhw, wedi peri iddyn nhw'n feddwl, mae dyma yw rhyddid, mae rhyddid yw pechu. Ac mae dyn mor hyderus. Mae dyn yn hyderus, meddwl agored, rhyddid i feddwl a gwneud yr hyn a fyna. Maen nhw'n gadan, ac mae hwn yn gadan yn ei allu ei hun. Yr hyn oll a lwydda, mae'n gweld yn ôl ei allu ei hun, ac yn gweld y diwiol fel rai cil a chaled. Ond be mae'r salmydd yn dweud yw, maes o law fe ddaw pechod balchder, yr pechadur, i'r wyneb maes o law. Fe ddaw'r drygioni i'r wyneb. Fel mae'n disgrifio fel bwyd, falle bod chi'n cael rhyw ddarn o fwyd sydd wedi pydru a chi ddim wedi sylwi amdano fo'n cefn y cwpwrdd, a mae yna arogl. Ac mae'r arogl, dyw'r arogl ddim yn ei ddechrau, a hyd yn oed pan mae'n pydru dwi'n ei ddechrau, ond ar ôl cyfnod mae'n dechrau aroglu ac i chi'n falch o ddod o hyd i'r achos pan i chi'n ddod o hyd iddo fe. Wel, gwrandewch ar yr adnod yma, oherwydd ymwenieitho y mae efedd o'i hun yn ei olwg ei hunan, nes cael ei ynwiredd yn atgas. Fe ddaw maes o law, fe ddaw amlwg i fod yr hyn yw Ac os na ddaw i'r wyneb tra y ddeiar, fe ddaw yn rhagwyddoldeb. Dyma yw'r trienni. Nid yw'r pechadur yn ei weld yn amlwg yr anghrediniaeth, neu byddai goleuni Duw yn dangos y fathfol uneb. Dwi ddim yn gallu weld Dwi ddim yn gweld ei sefyllfa fe. Mae mewn tywyllwch. Dwi ddim yn ei weld o gwbl. Achos petai yn ei weld be fydde'n achosi iddo fe weld goleuni Duw. Ac bydde goleuni Duw yn dangos i bechod, a bydde fe'n cael ei argyhoeddi ddod o'na. Ond dyw ddim yn ei weld Mae'n gyflwr erchyll. Mae'n gyflwr trienus, mae yna falchder, ond mae yna ddallineb na, ond dyn nhw ddim yn gweld ei dallineb. Mae'r ffotograff, mae'r darlun yma o'r pechadur yn parhau. Adnod 3, geiriau ei enau ydynt anwiredd a thwyll. Peidiodd a bod yn gall
i wneithio'r daioni. Canlyniad naturiol o'r fath hyder a hunan glod mewn pechod yw i'r tafod fod yn rhan o'r cyhoeddi o'r bloeddio. O fe crybwyllir yma am un a oedd falle'n rhodio ymhethau Duw ar un adeg. Neu falle wedi gwneud proffes. Un a oedd yn gwybod am ffordd gyfiawnder, ond sydd wedi dewis troi. Gwrandewch ar ddiwedd y drydydd adnod, peidiodd â bod yn gall i wneithio'r daioni. Ond ydyw yn crybwyll yr oedd yn gwybod beth oedd yn dda, ond wedi dewis y drwg. Sawl un i ni'n nabod felly, falle bod rhywun sy'n gwrando, ond ydyw hwnna'n bosib. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando yn gwybod beth sydd yn iawn. Ond i chi fel yr adnodau cyntaf yma yn y Salm, mae yna hyder, mae yna freuddwyd, mae yna ddyhead am bechod, ac i chi'n gwybod beth sy'n iawn, ond i chi'n troi at y drwg, at y byd, at bechod. A troi cefn, mae e'n codi dychryn arnoch chi'n diwedd. Mae e'n gwneud y pechod hyd yn oed yn waith. Mae'n ddigon gwael i'r rhai sydd ddim wedi cael ei magu dan gliw sain yr efengil, ond i fod wedi glywed mae'n gwneud y mater yn fwy difrifol byth. I ddewis troi i ffwrdd, o mae'n dor calonus. Adnod 4. Anwiredd a ddychymig i fe ar ei weli. Unwaith eto, onid yw hwn yn ddisgrifiad o'r pechadur i ni gyd wedi bod fan hyn. Anwiredd a ddychymig i fe ar ei weli, e fe a'i gesid ei hun ar ffordd nid yw dda, nid ffiaidd ganddo ddrygioni. Os yw dyn yn onest, yna byddai'n gorfod cytuno gyda hyn, yr holl freuddwydio, dychmygu, cynllunio a wneir wrth orwedd ar y gwely cyn mynd i gysgu yn y nos, yn y tywelwch, sawl breuddwyd, sawl dychymyg, cyn huno. Chi wedi gorwedd yna ac meddwl a cynllwynio, ac yn aml iawn cynllwynio pethau sy'n bechaderus. Ac yna beth sydd yn digwydd oherwydd y cynllunio, pan mae'r pechadur yn deffro yn y bore ac yn codi, ceir y pendantrwydd yma o barhau ar y llwybr. Pam? I chi wedi bod yn breuddwydio'n cynllunio. Ac nawr i chi amgwireddu'r cynllunio. A pan daw'r cyfle i bechu eto, i chi'n barod amdano. Pam? I chi'n gyffyrddus, i chi wedi meddwl amdano fe. I chi'n gwybod bob un cam o beth sydd eisiau gwneud. Chi wedi treulio oriau yn breuddwydio. Ac nawr mae'n naturiol i chi, dyw e ddim yn atgas i chi, dyw e ddim yn ffiaidd i chi wedi bod yn hen ymgartrefu gyda'r syniadau yma. Ac felly, hyd yn oed i chi wedi ganiatáu eich hunan i wylio, i gwrando, i drafod, i siarad, i wneud y pethau yma. Nid ffiaidd ganddo ddrygioni. Dyw e ddim yn ffiaidd i chi ddim mwy. Falle ar y cychwyn, roedd na embaras, ond erbyn hyn, does dim byd o'r fath yn wir. A mae hwnna'n wir am gymdeithas yn gyffredinol. Maen nhw'n cyhoeddi pechod, nid ffiaidd ganddynt ddrygioni bellach. Mae'r byd yn gytrefol yno, yn gyffyrddus, hyd yn oed yn ymhyfrydu mewn pechod. Ac hefyd yn mwynhau gweld eraill yn ymdrybeiddi mewn pechod. Mae'n ddarlun erchyll o gyflwr trienus y pechadur, ond ydyw yn drist. Falle bod rhywun sy'n gwrando bod hwn yn ddisgrifiad cywir, manwl o ble i chi arni nawr. Wel, gadewch i ni symud ymlaen darlun o'r arglwydd yma i chi ddarlun. Darlun o'r arglwydd na wel y pechadur. Nid yw yn gallu ei weld mae'n ddall. Felly, bydd yna rhai falle fydd yn gwrando, falle ddim yn hoffi clywed be maen nhw wedi clywed hyd yn hyn, ac yn anghyffyrddus, ac yn trio nawr anwybyddu'r cyfan. Ond yn sicr os ydyn nhw'n gwrando i'r darn yma, fyddwn nhw'n ffeindio fe'n anodd. Ond ni bai fod yr ysbryd glân wedi dechrau agor i llygad nhw, fyddwn nhw'n gweld dim byd yn hwn. Ac os na welwch chi ddim byd yn hwn, mae hwnna'n rhyw fath o hwbach arall i chi alw ar ei ddiw i drigyrhau wrthoch chi, achos eich chi ddim yn deall y pethau chi fod i ddeall. Gwrandewch. Adnod 5, dy Trugaredd arglwydd sydd hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. Feddwl am holl lygredd, pechod sydd yn codi fyny o'r byd. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn newyddion drwy'r amser, ond dyw e am lygredd sydd yn codi ar nwyon sydd yn codi i fyny yn yr awyr, a mae gyda chi'r haen ozon yna, ac mae'r byd yn cynhesu, ac dyw'r gwres ddim yn gallu ffoi, ac felly i ni cael y broblem yma sydd yn dod oherwydd llygredd. Wel, efallai bod yna fel darlun i ni, mae'r byd yn llawn o bechod, ac mae'n codi fyny, ac mae ar hyd a lled bob man. Ond beth i ni'n clywed fan hyn, dy Trugaredd arglwydd sydd hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau.
Yr hyn i ni'n ddysgu am Dduw, ei drigaredd, mae y goruwch y cyfan. Bod un yn eog o'r holl falchder, yr holl angrediniaeth, ei wrthryfel a cyson, nad yw am glywed am Dduw nac am sancteiddrwydd, ond serch hyn, trigaredd Dduw, gwelir trigaredd yr arglwydd, uwch y cyfan, ei wirionedd, ei ffyddlondeb, mae uwch law pob deall. Mae tu hwnt i'n dychymyg hyd yn oed. Beth bynnag fedrwn ni ddychmygu am trigaredd Dduw, mae tu hwnt i hynny, mae trigaredd Dduw yn anferthol. Mae'r arglwydd yn un y dylsem y gallwn ei ymddiried. Na fyddwch yn gweld hyn. Na fyddwch yn ei geisio, os ych chi ddim yn ei ddeall yna i weld bod rhywbeth yn y geiriau, fod yr arglwydd yn un sydd yn llawn trigaredd. Dyna beth sydd ei hangen arnoch chi. Ond gwrandewch, mae'r arglwydd, mae Iesu Grist yn llawn trigaredd. Adnod 6, mae'n disgrifio fe fwy fel mynyddoedd cedyrn, mae dy gyfiawnder, dymder mawr yw dyfarnedigaethau, dyn ac anifail a gedwyd i arglwydd. Eto mor wahanol i'r hyn a welir yn y byd. Mae'r llun yma, darlun yma o gyfiawnder Dduw, mae mor hyfeddol. Mae mor gadar, mor fawreddog. Nid oes dim yn gallu ysgwyd cadernid yr arglwydd. Fel mynyddoedd cedyrn, mae dy gyfiawnder. Falle agosach fedrwn ni ymgyffred yw cadernid mynyddoedd yr Alpau gadewch i ni ddweud. A safant wedi canrifoedd o stormydd garwaf. Os ych chi wedi gweld unrhyw raglen sydd yn dangos dringwyr yn dringo fyny Everest, falle, ac ych chi'n gweld y mynyddoedd yr Himalayas, ac ych chi'n gweld y pobl yma'n dringo, ac ych chi'n gweld wedyn i storm yn dod ar eira, ar hew, ar gwynt, a llawer yn colli bywydau, a mae'r stormydd yma, a'r daeargrynfeydd, a'r eira yn llifo lawr, a pob math o beryglon, a'r mynydd yn cael ei daro gan y gwyntydd cryfon. Ond mae dal na. Dros y canrifoedd, mae dal na. Yr holl stormydd, pobl yn marw, ond yw'r mynydd ddim. Mae dal na. Ond cymaint mwy yw cadernid yr arglwydd. Nid oes modd disgrifio cyfiawnder yr arglwydd. Mewn ffordd llai, na'i gadernid. Mae ei gadernid tu hwnt i bob disgrifiad dynol sydd i'w gael. Ac felly does dim osgoi cyfiawnder Dduw ei berffeithrwydd. Mae ei gyfiawnder yn mynnu cyfiawnder. Dyna frawychus, mae cyfiawnder Dduw. Does dim perswadio fe i droi ffwrdd o bechod. Mae mor gadarn os yw Dduw wedi datgan barn fe fydd e'n barnu. Oes rhaid i Dduw barnu? Wrth gwrs bod pam mae e'n Dduw cyfiawn a pherffaith. Ni all edrych ar bechod. Rhaid cosbi pechod, ond mae gyfiawnder yn mynnu hefyd, fedrith ddim anwybyddu pechod. Dwi ddim yn gallu brwsio pechod o dan y carpet. Rhaid i'r arglwydd gosbi pechod, a hynny am dragwyddoldeb. Mae pechod mor ddifrifol, a mae Dduw wedi dweud, rhaid i mi cael cyfiawnder. A does dim symud ar ei gyfiawnder, mae fel mynydd. Nid oes troi cefn ar safonau'r arglwydd, ond dyma beth i ni'n gweld. Mawredd ei drigaredd hefyd. Rowch cyfiawnder Dduw fel mynydd, ond mae drigaredd fel mynydd hefyd. Mae mor gadarn. Salm 85, adnod 10, trigaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant. Cyfiawnder a heddwch a ymgusanasant. Bodlonir cyfiawnder Dduw, gwelir trigaredd Dduw. A mae hyn oll yn digwydd yng Nghrist. Dyna'r ateb, dyna iachawdwriaeth. Mae'r mynydd yma o gyfiawnder Dduw, ac hefyd trigaredd Dduw, ac maen nhw'n uno. I'r anghredadyn fe wel y gyfraith y cyfiawnder yma. Ac mae Dduw fel mynydd. Na ellir ei orchfygu, dwi ddim yn gallu mynd o dan y gyfraith, o dan cyfiawnder Dduw, dros y cyfiawnder, dros y gyfraith. Dwi ddim yn gallu mynd o'i amgylch, mae'n rwystyr, na lle ddod drosto. Ond i'r Cristion fe wel cyfiawnder yr arglwydd fel yr olygfa mwyaf sblennydd. Y fath brydferthwch. Beth mae'n ei weld, beth mae'n gweld fan hyn yw bywyd perffaith Crist. A'i brydferthwch yn cyflawni'r ddeddf yn llwyr. Beth mae'n gweld yn Iesu Grist, mae'n gweld ei farwolaeth ar y groes. Beth mae'n gweld ar y groes? Fe roes ei ddwylo ar led. Fe wisgodd goron o ddrain.
Ac fe osodwyd y gwaith o'n yn ei ochr, hoelion yn ei ddwylo ac yn ei draed, ac fe lifodd y gwaed, ac fe agorwyd ffynon. Beth yw hwnna? Darlun yw hwnna o'r Iesu. Fe ddigwyddodd yn do. Fe gafodd yr Iesu osod ar y groes, ond beth ni'n gweld pwrpas y groes yw, mae'n dweud wrthyn ni, mae Iesu Grist yn cymryd eich cosb chi, mae'n cymryd y fan, achos wrth iddo fe'r hoed o'i fywyd, yr hyn a wnaeth oedd cymryd i gofaint y tad, a fe nath y tad tywall ei gosb arno fe, a fe ddioddefodd y gosb am ein pechod yn ein lle ni. A dyna i chi cadernid y cyfiawnder yma. Dyma ffordd iachawdwriaeth. Yr emynydd yn ei ddisgrifio fe yn well na fedra i cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. Yn awr hyn deilir gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn. Llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, deffrwch chi sydd ddim wedi dod at Grist eto. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb agredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Fel mynyddoedd cedyrn, y mae dy gyfiawnder. Dymder mawr yw dy farnedigaethau. Dyn ac anifail a gedwyd i arglwydd. Ond nid yw'r amser yma wedi dangos gwendid dyn, nad yw'r atebion gan ddyn. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Ac os daw ateb, yn y pendraw, drwy Trugaredd yr arglwydd, fydd hynny, ni'n gwybod hynny. Os yw dyn yn dod o hyd i atebion i'r broblem presennol, beth fydd hynny? Trugaredd yr arglwydd wedi gosod yr ateb i ni ar y ddaear yma, ac arwain pobl. Mae'r cyfan o Trugaredd yw, ond mae'r hybuddion yma yn rhoi i ni, a mae dyn dal yn gwrthod credu bod na Dduw ac yn anwybyddu yr cyfan am Dduw. Mae dyn mor fach. Nad oes lle gen i mi ddyrchafu ein hunan. Dyna beth sydd yn wir. Does dim lle gyda ni ddyrchafu'n hunan. Ond yw dyn ddim yn ei weld e. Mor fawr yw Duw, ni ellir mesur ei farnedigaethau. Dyna beth yn dweud fan hyn. Ni ellir deall ei farnedigaethau, mae e tu hwnt i ni. Mae'r cyfan yn ei ddwylo ef, ei raglen-ieithau e. Mae'r cyfan yn ei ddwylo ef, ond dyna i chi Trugaredd. Fe ddatgela'r hyn sydd yn angenrheidiol ar gyfer ein iachawdwriaeth. Mae'n dangos Trugaredd i ni ar bethau tymhorol, deiarol, cnawdol. Ac mae'n gwneud hynny nawr ac ni'n gwybod, mae e wedi gwneud hynny yn y gorffennol. Ond dyma i chi rhyfeddod ei Trugaredd, ei fod yn datgan pob peth sydd yn angenrheidiol ar gyfer achubiaeth yr enaid. Beth am y darlun o'r Cristion i orffen yn fyr, yn drydydd. Dyma i chi ddarlun. Yma ar y ddiwedd, canol a diwedd y Salm, i ni'n cael darlun o'r pechadur sydd wedi profi o ras Duw. Un sydd wedi profi i lygaid yr enaid gael ei hagor. Un sy'n gwybod beth yw bod yr enaid, llygaid yr enaid wedi cael ei hagor o'r diwedd. Ac oherwydd hynny, mae yr enaid honno wedi gweld ei bechod a gwacter y byd a'i bethau. Ac bellach sydd wedi cael y nerth i hedi farhau, ac un sydd wedi derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried ei enaid yn llwyr yn heiddiannau Crist. Yma i chi Cristion, mae e wedi derbyn yr argyhoeddiad o bechod, gwaith yr ysbryd glân, y llygaid yn agor, gweld ei bechod, gweld gwacter y byd, mae gwacter yw'r cyfan, ofer yw'r cyfan, ond yna'n gweld Crist a'i gyfiawnder. Mae'n ei weld ac yna mae wedi dod at droed y groes, dal ddim yn gallu credu, ond wrth ddod, mae'n clywed am y groes, ac yna mae gwyrth yn digwydd, mae'r hodd o ffydd wedi cael ei rhoi, a rhywsut dwi'n gallu esbonio fe, mae'r baich wedi dod i ffwrdd, dwi'n gallu credu fod Iesu Grist wedi cymryd fy nghosb arno ef ei hun, a'i daflu fe cyn belled ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Mae wedi'n ngolchi fi'n lan yn ei waed Ac mae'r enaid yma wedi profi hyn, bod Crist wedi cadw'r gyfraith yn llwyr yn ei le, ac wedi cymryd y gosb yn llwyr. Ac oherwydd hynny, mae'n gallu dweud adnod 7. Mor werthfawr yw dy Trugaredd o Dduw, am hynny yr ymddiried meibion dynion dan gysgod dy adenydd. Dyna chi eiriau'r Cristion.
Mor werthfawr yw dy Trugaredd. Mae Trugaredd Duw yn werthfawr, mor werthfawr, y mae'r Cristion eisiau glodfori fe dydd a nos. Mae'r Cristion eisiau dysgu amdano. Mae'r Cristion eisiau cymdeithasu ag eraill sydd yn credu yno. Mae'r Cristion eisiau canu ei glodau. Mae'r Cristion eisiau canu ei glodau mewn parchedig ofn. Mewn ffordd sydd ddim yn dod â clod i ddyn, ond mewn ffordd sydd yn dod â clod i Grist. A mae'r Cristion eisiau ymwahanu o'r byd. Pam? Mae'n gwybod mai dyna sydd yn plesio'r arglwydd. Y mor werthfawr yw yr arglwydd i'r Cristion. Fe wel Trugaredd yr arglwydd fel y peth mwyaf gwerthfawr, y perl fwyaf teg, y trysor gorau erioed. Mae'n un sydd yn cuddio o dan aden yr arglwydd. Dyna lle mae'r Cristion, mae'r byd yn chwerthin am hyn, ond dydyn ni ddim. Dyna lle gorau i fod. Mae'n gallu cuddio o tarannu'r gyfraith. O farnedigaethau Duw, mae'r Cristion yn ddiogel o dan adain yr arglwydd. Perffeithrwydd Crist yn ei orchuddio'n llwyr. Mae e fel yr iar yn gofalu am ei chiwion, y gofala'r arglwydd, am ei blant tra'r y ddeiar ac yn awrgamu dragwyddoldeb. Mae yn ddiogel yng Nghrist. Adnod 8, llawn ddigon i'r hwynt a braster dy di ac ag afon dy hyfrydwch y diod i'w hwynt. Ond nid yw'r Cristion yn tystio i hyn. Ond nid oes digon i'w gael yng Nghrist. Llawn ddigon i'r hwynt a braster dy di. Mae Iesu Grist fe yw bara'r bywyd. Ond nid yw y sawl sydd yn yfed o Grist byth yn sychedu eto. Mae popeth i'w gael yn Grist. Ceir digonedd i fodlon i'r pechadur sydd yn dod at Grist. Mae popeth yna. Ac mae'r Cristion yn ymhyfrydu yn y digonedd sydd i'w gael. Be sydd yna yn Grist? Maddeuant pob pechod. Maddeu'r pob pechod. Ceir heddwch cydwybod. Mae cydwybod ddrwg yn erchill ond dyw e. Mae mor boenus y boen fwyaf, ond mae'r Cristion yn cael heddwch cydwybod. Mae'n cael heddwch a Duw. Mae'n gwybod nad yw Duw yn elyn iddo mwyach. Mae e'n cael ei uno a Duw. Mae bwysiad yn fendith. Mae'r braster yma i'w gael ar bywyd. Mae'n llawn daioni ni. Mae bwysiad i feddwl. Nawr yr wyf yn blentyn i Dduw. Yr etifeddiaeth. Oherwydd fy mod wedi fy mabwysiadu. O'r etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig. Beth sydd yn wir amdano? Mae'n nghadw i mi yn y nefoedd. Mae'n etifeddiaeth o dragwyddoldeb i'r Cristion. A chawnaden i guddiodd i tano mewn amser o gyfyngder tra'r y ddeiar ac yn amddiffyniad cadarn yn ei ddyfarn. Ac yna i orffen adnod 9. Canis gyda thi y mae ffynon y bywyd. Yn doleini di y gwelwn o leini. Na fyddwch yn dod at y ffynon yma. O'r ffynon hon ceir bywyd, bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol. Wrth ddod ato bydd y goleuni sanctaidd yma, yn dangos y ffordd iachawdwriaeth yn eglur i chi. Na fyddwch chi'n dod ato. Yn dod at yr un sydd yn gallu ateb gofynion eich enaid. Oes baich ar eich enaid? Wel, dewch at Grist. Mae'r byd yn llawn twyll ac addewidion gwag. Maen nhw'n llawn addewidion, ond maen nhw'n addewidion gwag. Dydyn nhw ddim yn bodloni. Ond nid felly'r arglwydd. Mae'r arglwydd yn llawn Trugaredd ac yn ymestyn allan ei fraich a chibol atoch heddiw. Dewch ato felly tra ei fod yn agos. Ydy'r ysbryd glân wedi dechrau'ch ysgwyd chi, deffroch chi o'ch trwmgwsg? Ydych chi wedi dechrau gweld eich pechod? Ydych chi wedi dechrau gweld gwacter a thwyll y byd? Yna dewch at Grist, dewch at y ffynon, dewch at yr un sydd yn llawn Trugaredd. Mae Crist wedi gwneud popeth ar eich cyfer. Dewch, galwch arno tra i fod yn agos. Dyw e ddim yn troi o'r un enaid i ffwrdd. Does dim un enaid wedi cael ei droi i ffwrdd erioed. Sydd yn dod yn llawn euogrwydd a llwyth pwysau euogrwydd pechod. Does dim un wedi cael ei wrthod. Mor werthfawr yw dy Trugaredd o Dduw. Am hynny, yr ymddiried meibion dynion dan gysgod dy adenydd. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.